Сывлӑх сунатӑп эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алексей Иванов пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ачаллӑ ҫамрӑк ҫемьесене хушма пулӑшу. Ипотека кредичӗ паракан центрта кивҫен укҫа илнӗ чухне ҫӑмӑллӑхсем пулӗҫ. Ялтӑр таса ҫӑлтӑрсем. Йӗрке хуралӗнче тӑрӑшакансен ывӑл-хӗрӗ хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарчӗ. Сцена ӑстисен ӗҫне хакларӗҫ. Чӗнтӗрлӗ чаршав ҫӗнтерӳҫисем паллӑ. Иртнӗ ҫул тӗрлӗ преступлени туни пирки йӗрке хуралҫисене 300 пин хут ытла пӗлтернӗ. Чылай тӗслӗхпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Преступленисен шучӗ Куславкка, Етӗрне районӗсенче, Ҫӗнӗ Шупашкарпа Канашра тата тӗп хулара ӳснӗ пулсан, Тӑвай, Елчӗк, Патӑрьел тӑрӑхӗсенче чакнӑ. Республикӑри лару-тӑрупа Чӑваш Енри шалти ӗҫсен министрӗ Сергей Неяскин Патшалӑх Канашӗн ларӑвӗнче паллаштарчӗ. Ҫынсене вӗлернӗ е вӗсен сывлӑхне сиен кӳнӗ инкексене пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ шалти ӗҫсен министерствинче. Чӑваш Енри шалти ӗҫсен министрӗ, полицин генерал-майорӗ Сергей Неяскин кӑтартусем пӗлтӗрхинчен лайӑхланнӑ пулин те лару-тӑру пурпӗрех ҫивӗччине палӑртрӗ. Пӗлтӗр 221 ҫынна вӗлернӗ, 250 ҫынна амантнӑ. Преступленисене уҫӑмлатассипе ҫине тӑрса ӗҫлеҫҫӗ йӗрке хуралҫисем. Ку енӗпе Чӑваш Ен федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнче иккӗмӗш вырӑнта. Ку следовательсем хальхи вӑхӑтра ҫӗнӗ мелсемпе ӑнӑҫлӑ усӑ курнипе те ҫыхӑннӑ. Коррупци ыйтӑвӗсене те куҫран вӗҫертмеҫҫӗ йӗрке хуралҫисем. Пӗлтӗр 319 ӗҫ пуҫа пӑхса тухнӑ. Ҫул ҫитменнисемпе ҫыхӑннӑ преступленисен шучӗ 7% чакнӑ. 18 тултарман хӗрсемпе яшсем тунӑ преступленисене следстви пайӗ тишкерет. Хальхи вӑхӑтра профилактика учетӗнче 1392 ҫамрӑк тӑрать. Патшалӑх Канашӗн ларӑвӗнче тӗрлӗ ыйту пӑхса тухрӗҫ. Археологи палӑкӗсене тимлӗх уйӑрассинчен пуҫласа экономика политикипе ял хуҫалӑх тата экологи енӗпе ӗҫлекен комитечӗн ертӳҫин ҫумне ӗҫрен хӑтарасси таранах. Яваплӑ ӗҫрен Справедливая Россия партийӗн фракци ертӳҫи Игорь Моляков хӑй ирӗкӗпе кайнӑ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Спиридонов. Паян Шупашкарти ипотека кредичӗ паракан центрта ачаллӑ ҫемьесене кивҫен укҫа илнӗ чухне пулӑшу парасси пирки калаҫрӗҫ. Шанса паракан укҫана малашне пӗр эрнерех илме пулӗ. Ҫӗршыв ертӳҫи Владимир Путин Федераци Канашне янӑ ҫырура пӗлтӗр те, кӑҫал та банкран кивҫен укҫа илекен ачаллӑ ҫемьесене пулӑшмалли пирки калать. Пӗлтӗр ҫӗршывра ҫемье ипотеки программа ӗҫлеме пуҫларӗ. 2018 ҫулта виҫҫӗмӗш е ытларах ача ҫуралнӑ хыҫҫӑн ҫулталӑкне 6% ҫеҫ хӑпаракан пулӑшу укҫи илме май пур. Кӑҫалтан тата ҫӗнӗлӗхсем кӗчӗҫ. Хваттер туянма кивҫен укҫа илекен ачаллӑ ҫамрӑк ҫемьесене 450 пин тенкӗ саплав укҫи параҫҫӗ. Ҫакӑ кӑҫал кӑрлач уйӑхӗнчен ҫӗнӗ кайӑк килекен ҫемьесене пырса тивет. Унсӑр пуҫне патшалӑх енчен тепӗр тӗрлӗ пулӑшу та пулмалла. Процент ставкине 6 процента ҫити чакарни кивҫен укҫана парса татичченех тӑсӑлмалла. Раҫҫей Президенчӗ йышӑннӑ ҫӑмӑллӑх ҫӗнӗрен илекен нухрата ҫеҫ мар, малтан кредит илнисене те пырса тивет. Ҫак ҫӗнӗлӗхсем пирки каласа пачӗ Патшалӑх Думин депутачӗ Николай Малов. Вӑл Чӑваш Енри строительство, пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх тата архитектура министрӗн ҫумӗпе Владимир Максимовпа, Чӑваш Енри банк ертӳҫипе Юрий Бычковскипе тӗл пулса ачаллӑ ҫемьесене ипотека кредитне илме ҫӑмӑллӑхсем туса памалли пирки калаҫрӗ. Ертӳҫӗсем виртуаллӑ майпа хатӗр хваттерсемпе паллашрӗҫ. Банксем ҫӑмӑллӑхсем туса панипе республикӑра нумай ҫемье пурӑнмалли кӗтеслӗ пулать. Георгийпе Наталья Александровсем те вӗсен шутӗнче. Аслӑ ача пулнӑ-ха вӗсен. Пӗлтӗр ҫулталӑк вӗҫӗнче тата йӗкӗрешсем ҫуралсан ҫӑмӑллӑх кредитне илес тенӗ. Мӑшӑр кивҫен укҫа илнӗ чухне чӑрмав пулманнине палӑртать. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков. Алла диплом илсен те чӑн-чӑн ӑста пулас тесен ӗмӗр тӑршшӗпех вӗренмелле. Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче ҫакна аван ӑнланаҫҫӗ. Унччен вӗренсе тухнӑ ҫамрӑксене те, паян-ыран шкула ҫул тытма хатӗрленекенсене те хушма пӗлӳ пама яланах хатӗр кунта. Тин ҫеҫ алла диплом илнӗ вӗрентекен шкулта ӗҫлеме пуҫласанах тӗрлӗ йывӑрлӑхпа тӗл пулать. Аудиторире пӗлӳ илни аван-ха. Чӑн-чӑн педагог пулас тесен вӗрентме те, сӗнӳ-канаш пама та, шухӑшпа витерме те пӗлмелле. Педагогика ӑсталӑхӗн платформи проект шӑпах Раҫҫейри паянхи вӗрентӳ тытӑмӗн тӗп тӗллевӗсенчен пӗрне ҫамрӑк кадрсен ӗҫлес пахалӑхне ӳстересси пулса тӑрать. Шкулсене хальхи вӗрентӳ лару-тӑрӑвӗн улшӑнӑвӗсене, педагогика системин хӑйне евӗрлӗхне тата професси ӗҫӗн ҫӗнӗ йӗркине тивӗҫлӗ шайра йышӑнма пултаракан ҫамрӑксем кирлӗ. Педагогика опычӗ вӑл пур енлӗ, тӗллевлӗ ӗҫе палӑртакан пулӑм. Пур енчен те малта пуласси. Пултаруллӑ учитель практикӑра усӑ курнӑ вӗрентӳпе сапӑрлӑх ӗҫӗ-хӗлӗн меслечӗсемпе, мелӗсемпе, мелӗсене ӑша хывса ӗҫӗн тухӑҫлӑхне кӗске вӑхӑтра ӳстересси пулса тӑрать. Проектпа ӗҫлекенсен шучӗпе, ҫамрӑк вӗрентекенсем лайӑх педагог пулччӑр тесен вӗсене ӗҫлеме пуҫӑнсан та пулӑшса пымалла. Студентсемпе уҫӑ урок ирттерекенсем пӗлтӗр «Ҫулталӑк вӗрентекенӗ» конкурсӑн республикӑри тата Раҫҫейри тапхӑрне хутшӑнса палӑрнисем. Ҫӗнӗ Шупашкарти 12-мӗш шкулта вырӑс чӗлхипе литературине вӗрентекен Татьяна Якунина детектив мелӗпе еплерех урок ирттермеллине кӑтартса пачӗ. Ҫавӑн пекех Шупашкарти 12-мӗш шкулти Татьяна Андреева урокӗ те студентсене тыткӑнларӗ. Паянхи урок пирӗн валли лайӑх иртрӗ, мӗншӗн тесен шкултан килнӗ учитель, вӗрентекен пире вӗрентрӗ ӗнтӗ. Мӗнле урокра хӑвна кӑтартмаллине, мӗнле мӗн тумаллине, мӗнле ачасемпе пӗрле пӗр командӑра ӗҫленине. Хальхи Хальхи вӑхӑтра вӗрентекен пулма йывӑр пулӗ, анчах эпӗ ҫав профессине суйласа илнӗшӗн пӗрре те кулянмастӑп. Кӑҫал аслӑ шкул пӗтерекен, пӗр-пӗр вӗренӳ ҫурчӗ тӗллевлӗ вӗренме янӑ студентсем пӗлӗвне ӳстереҫҫӗ кунта. Ачасемпе мӗнле пулмаллине, уроксене интереслӗрех ирттерме хӑнӑхаҫҫӗ. Опытлӑ вӗрентекенсем ирттернӗ уҫӑ уроксем ҫамрӑксене самай пулӑшмалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Юлия Важенина, Андрей Шоклев. Паян Чӑваш Республикинчи профессиллӗ ҫыравҫӑсен черетлӗ пухӑвӗ иртрӗ. Пултарулӑх пӗрлешӗвӗ виҫӗ ҫулта пӗрре ҫакнашкал анлӑ тӗлпулу йӗркелет. Пӗтӗмлетӳпе суйлав пухӑвӗ яланах хӗрӳ иртет. Унта Чӑваш Енри ҫыравҫӑсемпе пӗрлех республика тулашӗнчи калем ӑстисем те хутшӑнаҫҫӗ. Аслӑ Канаш ӗҫӗн йӗркипе ҫыравҫӑсен пӗрлӗхӗн ертӳҫи Геннадий Максимов иртнӗ виҫӗ ҫулта тунӑ ӗҫсене аса илчӗ. Вӗсем чӑнах та нумай. Профессилле ҫыравҫӑсен пухӑвне паян Чӑваш Енри тепӗр ушкӑн пайташӗсем те килнӗ. Ҫыравҫӑсен Хурӑнташ пӗрлешӗвӗн пуҫлӑхӗ Хветӗр Агивер профессилле писательсен союзӗпе пӗрлешес кӑмӑллине пӗлтерчӗ. Паян ҫавӑн пекех профессилле ҫыравҫӑсен ҫӗнӗ ертӳҫине суйларӗҫ. Ҫитес виҫӗ ҫуллӑха ҫак ӗҫе Лидия Филипповӑна шанса пачӗҫ. Ҫыравҫӑсен пӗтӗмлетӳ пухӑвӗ еплерех иртни ҫинчен эпир сире ыран эрне кӑларӑмра тӗплӗнрех каласа кӑтартӑпӑр. Халӗ вара ытти хыпарсем пирки. Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗ Чӗнтӗрлӗ чаршав конкурса хутшӑннисене пухрӗ. Анисса тата Аттила спектакльсем, вӗсенче сӑнарсене калӑплакансем темиҫе номинацире ҫӗнтерчӗҫ. Шучӗпе ҫирӗммӗш хут иртнӗ пултарулӑх тупӑшӑвӗ пирки тӗплӗнрех Алина Сусметова каласа парать. Халӑх умне пӗрремӗш хут кӑларнӑ пӗлтӗрхи чи лайӑх спектакльсене тӳресем тӗрлӗ енлӗ тишкернӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене саламлама килнӗ федерацин Чӑваш Енри тӗп инспекторӗ Геннадий Федоров ҫӗршывра театр ҫулталӑкӗ пулни ку енпе тата та лайӑх майсем туса панине палӑртрӗ. Театр кунӗнче Атӑлҫире ҫӗнӗ проект ӗҫлеме пуҫларӗ. Кӑҫал пӗрремӗш хут «Театральное Поволжье» фестиваль иртет. Унта студентсемпе шкул ачисем хутшӑнаяҫҫӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене кӗркунне палӑртса раштав уйӑхӗнче саламлӗҫ. Сӑмах май, паян Атӑлҫире шкул ачисен 1000 ытла тата студентсен 130 ытла театрӗ шутланать. Чӗнтӗрлӗ чаршавӑн чи пӑлхануллӑ саманчӗ, паллах, чи пултаруллисене чыслани. Лауреатсене ҫичӗ номинацире палӑртмаллаччӗ, анчах та пиллӗкӗшӗнпе ҫеҫ малтисем пулчӗҫ. Ачасем валли лартнӑ чи лайӑх спектакль тата чи лайӑх сценографи номинацисенче ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртман. Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ лартнӑ «Анисса» спектакль икӗ номинацире палӑрчӗ. Вячеслав Александров Садай ролӗшӗн иккӗмӗш планри сӑнара тивӗҫрӗ. Хӗрарӑма сӑнарланӑ чи лайӑх роль номинацире Эмилия Назарова Анисса сӑнарӗпе ҫӗнтерчӗ. Арҫынна сӑнарланӑ чи лайӑх роль номинацире ҫӗнтерӳҫӗ Алексей Рюмин. Вӑл оперӑпа балет театрӗнче «Аттила» спектакльте тӗп партие ташланӑ. Спектакльти чи лайӑх кӗвӗ номинацире те «Аттила» валли кӗвӗ шӑрҫаланӑ Андрей Галкин композитор палӑрчӗ. Ҫулталӑкри чи лайӑх спектакль те «Аттила» балет. Тӗнтӗрлӗ чаршав ҫӗнтерӳҫисем пурте ҫак ҫитӗнӳ пӗр ҫын ӗҫӗ ҫеҫ маррине палӑртрӗҫ. Пӗрлӗхре вӑй пулнине каласа мала тухнисем куракансемпе пӗрле ачасен пултарулӑхӗпе киленчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Раҫҫейри «Хрусталь ҫӑлтӑрчӑкӗсем» конкурс 2008-мӗш ҫултан иртет. Унта йӗрке хуралӗнче тӑрӑшакансен ывӑл-хӗрӗ хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарать. Паян Шупашкарта фестивалӗн республикӑри тапхӑрӗнче икӗ ӳсӗмри ушкӑнра ачасем тупӑшрӗҫ. Патӑрьел районӗнчи Патӑрьелӗнчи шкулта 8-мӗш класра вӗренекен Анна Путякова Раҫҫейри «Янкӑр таса ҫӑлтӑрсем» конкурсӑн регион тапхӑрӗнче юлашки 3 ҫулта пӗрремӗш вырӑн йышӑнать. Паян вӑл «Киремет» юрра шантарчӗ. Эпӗ ку конкурсра кашни ҫул хутшӑнатӑп. 2010 ҫултан кашни ҫул вырӑспа чӑваш юррисене кӑтартатӑп. Мӗншӗн тесен эпӗ питӗ юрататӑп Чӑваш Енне. Эпӗ кунта пурӑнатӑп, и мана питӗ килӗшет Чӑваш Ен. Патӑрьелпе Шӑмӑршӑ районӗсен суд приставӗсен уйрӑмӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗнче тӑрӑшакан Аньӑн ашшӗ кашни ҫул хӗрне хавхалантарма хулана пӗрле килет. Пӑртак пӗчӗкрех чухне пирӗн аслашшӗ пулӑшатчӗ, мӗншӗн тесен музыка учителӗ пулса ӗҫленипе чӑвашла, вырӑсла юрӑсем юрлаттаратчӗ. Халь ӗнтӗ аслӑрах классене кайсан уже музыка учителӗсем, музыкальная школа пирӗн Патӑрьелӗнче пур, музыкальный руководитель Вероника Макарова питӗ пулӑшса пырать, юррисене суйлама пулӑшать. Аня пӗлтӗр юрласа мала тухнӑ пулсан, Шупашкарти 47-мӗш шкулта вӗренекен Илья Сергеев ташӑҫӑсенчен чи маттурри пулнӑ. Каччӑ Чӑваш Ен чысне Раҫҫейре хӳтӗлесе «Орленок» лагерьте канса килнӗ. Илья паян та куракана ҫамрӑксен ташшипе тыткӑнларӗ. Пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ янкӑр таса ҫӑлтӑрчӑксем кӑҫал та кӑнтӑрти кану лагерьне кайӗҫ. Высоко я еще девчонка лет пяти, и радость моя поет. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев. Чӑваш Енри чи аслӑ предприятисенчен пӗри Шупашкарти пӗрремӗш ҫӑкӑр завочӗ кӑҫал 85 ҫул тултарать. Унӑн ӗҫӗ-хӗлӗпе пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн паллашма пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп, тепре тӗл пуличчен. Кунта ӗҫлекенсем заводӑн пӗрремӗш утӑмӗсене курман паллах. Вӑрҫӑ ҫулӗсенче те ӗҫленӗскер производство калӑпӑшне ӳстернӗ. Самана улшӑннӑ вӑхӑтра та предприятие ҫӑмӑл пулман. Анчах та вӑл ҫак йывӑрлӑхсене парӑнман, пысӑк вӑй-хӑватпа ҫӗнӗлле ӗҫлеме май тупнӑ. Паян та пӗрремӗш ҫӑкӑр завочӗ Шупашкарсене пахалӑхлӑ ҫимӗҫпе тивӗҫтерет. Ҫӗнӗ технологисене пурнӑҫа кӗртни ӑна малалла аталанма пулӑшать. Предприятире икҫӗре яхӑн тӗрлӗ продукци калӑплаҫҫӗ. Уйӑхсерен икӗ-виҫӗ ҫӗнӗ ҫимӗҫ кӑлараҫҫӗ. Пӗрремӗш ҫӑкӑр пӗҫерекен ҫӑкӑр завочӗ 85 ҫул хушши тӗрлӗрен те тӗрлӗ ҫӑкӑр пӗҫерет. Мӗн ӗлӗкрен каланӑ, ҫӑкӑртан асли ҫук тесе. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ пӗрремӗш ҫӑкӑр завочӗ пирӗн сывлӑха упрас тесе пахаллӑ тата усӑллӑ ҫӑкӑр пӗҫерме тӑрӑшать. Пӗрмаях ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ тӗслӗ ҫӑкӑрсем пӗҫерсе кӑларать. Вӗсен шутне топинамбур, йодированнӑй тӑвар хушнӑ ҫӑкӑрсем те кӗреҫҫӗ. Топинамбур усси ҫинчен нумай ҫыраҫҫӗ. Вӑл пирӗн иммунитета вӑйлатма пулӑшать. Пылак юратакансем валли ҫӗнӗ печенисем тума пуҫларӑмӑр. Вӗсен шутне печени изюминка, сюрприз кӗрет. Ҫак печенисенче изюмпа мӑйӑр пур. Халӗ Мункун типпи пырать. Ҫавӑнпа та эпир сире пурне те пирӗн калаҫ фирмӑллӑ лавккисене чӗнетпӗр. Унта пӗтӗм пирӗн завод кӑларакан ҫимӗҫсене туянма пултаратӑр. Технологисем ҫӗнӗ пулин те йӑла-йӗркене ҫирӗп пӑхӑнаҫҫӗ кунта. Сушка-и, хура ҫӑкӑр-и, торт е булка-и, нимӗнле хими хутӑшне те йышӑнмаҫҫӗ. Кун пирки хулара пурӑнакансем те пӗлеҫҫӗ. Пӗрремӗш ҫӑкӑр завочӗн ҫимӗҫӗсене хаваспах туянаҫҫӗ. Эпӗ ҫамрӑк чухнех заводра ӗҫленӗ те ӗҫрен килнӗ чух пӗрмай ҫакӑнта кӗрсе тухаттӑмччӗ. Ниҫта та урӑх ҫӑкӑр илмен эп, яланах мӗн ватӑличчен ҫак магазинта илсе тӑрап эп. Питӗ юратап ҫак хлеб заводӑн продуктине. Питӗ тутлӑ, ҫемҫе, булкисам та лайӑх, батонӗ те тутлӑ, хурисам та тутлӑ. Як ҫак выпечкисемне часто илмест, конечно. Кун сиктерсе илсе тӑратӑп. Ӑнӑҫу вӑрттӑнлӑхӗ вара ҫав тери ансат. Кунта вӑй хуракансем пӗр шухӑшлӑ, вӗсен пӗр тӗллев. Предприяти кӑларакан продукци тӗрлӗ конкурса хутшӑнса палӑрнӑ. Калӑпӑр, Раҫҫейри пахалӑх енӗпе ӗҫлекен организаци картлӑ батона паха апат-ҫимӗҫ шутне кӗртнӗ. Дарницкий ҫӑкӑр пӗтӗм халӑхсен тӗрӗслевӗнче палӑрнӑ. Ҫурхи кунсем сире савӑнӑҫ кӳччӗр тесен илемлӗ тум тӑхӑнма васкӑр. Тӗп хулара тумтир ярмӑркки ӗҫлет. Хакӗпе пахалӑхӗ пӗр тӗвӗре. Шупашкарти Максим Горький урамӗнчи 49-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ суту-илӳ ҫуртӗнче тумтир сутма пуҫланӑ та. Текех ҫӗнӗ куртка е пальто ӑҫта тупас-ши тесе пуҫ ватмалла пулмӗ. Кунта хамӑр ҫӗршывра ҫӗленӗ паха ҫи-пуҫ туянма пулать. Елизавета Данилова мӑшӑрӗпе ярмӑрккӑна ятарласа ялтан килнӗ. Хакӗсем ҫыртманран харӑсах виҫӗ тумтир туянчӗҫ вӗсем. Эпир ӗнтӗ ялтан килтӗмӗр. Ҫак магазина эпир пӗлтӗмӗр пуррине телевизор урлӑ. Реклама урлӑ кӗтӗмӗр те кунта питӗ нумай тавар илме юрать пурин валли те. Арҫынсен те пур, хӗрарӑмсен те пур. Ҫавӑнпа эпир пурин валли те, ҫемье валли илтӗмӗр. Хакӗсем питӗ аван. Тумтир ярмӑркки ирхи 10 сехетрен пуҫласа каҫхи 8 сехетчен ӗҫлет. Тавар ассортименчӗ пуян. Тумтир виҫи 42-мӗшӗнчен пуҫласа 72-мӗш таранах. Сутуҫӑсем вара яланах сӗнӳ-канашпа пулӑшма хатӗр. Ҫавӑнпа та кунта килсе кашниех хӑйне валли мӗнле те пулин килӗшӳллӗ тумтир суйласа илме пултарать.